Bible he mi a sik teito, el teito kha tuna leilung pumpui ah tamai history, history rori in kha he a phuk khiah tho mana ai sung a el thil lo hna khi. Caman Bible thu khai tam ngan in zir teito na a lo vang i lo tuna empire a kawitu hna hmuahhmuah he Bible so khim liam i. Caman Bible khaw na sanit ta cian he ti rori in sik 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 le ca khai zei i. Khim pah bet bo, khim pah bet bo mana, ayo he Bible tu ti pah thiah tho na khaw. Tunan in Bible he a men ma ua ai si khaw. Amah Pathian rori a kin pen hah mana siar tui, dai khai dai ber tui. Tam ngai min siar min ka cang khat tel siar tui ni siar in. Nin siar ben lo i le si khaw tu, nin siar ben lo i lo, nin kau ben lo i le khaw tu, phone na yang i si. Phone ah, mobile app ah, Bible pakhat khat app lang tui lai, cateng ah devotion tin dah tui lai, ni siar in reminder ah, ni khat ah Bible verse pakhat pakhat a cam cu khim fang ah nin kuat tu cio ca ni khat hrang ah, ni khat hrang ah. A hrekkhat te tu nei tui si, a hrekkhat te tu nei tu lo si. A thiam ten zir le tui. Cafang tu Bible he kau pung lo, phone thik na hong sawng fang ah na Bible na kuat hnak dah tu ci hiam. Cami tel tu siar tui, ca tu thazawng nin zir ngon i lo kho maw? Bible rori tu kau tui lai, a zir he kau tu zai hari. Nin ngiu tu le i lo, nin kang tu le i lo. A zei min ti tu le i lo, lau cei to zei, kau tu ko ni lai, a song ah tlung tui lai, sik tui lai, hmu tu ang i si. A lau pha zei khai um lo pu he tu. Nin tok sawng pa, nin kau sawng pa, nin siar sawng pa Pathian ah puifu nin pe tui, Pathian thangthang tu hram seh. A Bible kon kam tu, a Bible tho tu, amah Pathian ah tan ngeu i ang. Bible um ah um i le so tu. Ei sun khan na neh tu uang lo hi. Bible puah um le si ko tu, ei sun sun khai zoh na suam tu hi. Tu nia caan ah zeihmanh a mi ai zoh ding suam hi Pathian thu a um pa sing maw? Nangmah khe Pathian thu a um tuk lio lai. Mi in a nih tu, a nih tu na ti tan khai tu sa lai, poimah. Nangmah khe Pathian thu a um tu lai, rinsan tlang ai ding tu lai. Mi zawn lo i ti na tin tang, mi zawn fang lek in vanram kai tu ai si kho. Ngai ngai ti fang tu, mi zawn lo deuh deuh te na kho vanram feh tu tu te tu. Jesuh Khrih amah rori in Matthai a khan tu 7 a cik 14 song ah, lampui cik niu le lamlian um i ti. Lamlian ah fang tu hu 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 ti a feh tlang ruah lo i ti. Lam cik niu ah tu zei ti, a feh tu um lo i ti. Zeihmanh ti fangin a har zeman in i ti. Caman a har zeman vanram kai tu tu har zeitin tu ruat mai maw? A feh tu hnak rel sing ko. Vanram kai tu hnak tu Jesuh Khrih kin sang hnak le kin ngawn i. I hnapui capmi lampui a feh tu hnak caah tu a bai niu tu i lo. Tun tang sik tu i lai to ang ṭei ṭo i si kei an in thu in rel ṭei ṭo cu harsa sek amah mitmu khei cing hnel lo kul amah ai a thu khei mah zei pah ling lo pah khei a to kul pah a bai cuang lo na maw? Pungkhawm tiang kha khat lam zong ah tu maw? I hnapui khal kin pe hnak tu na khei rel man ni sing maw ling lo. Na thil bawm hnak maw maw kha Pathian a le ling sa ca Pathian in leh sawng i lo le ko na per man na tham tuang. Malakhi a khan pui 3 a cik 16 song ah nin per hnak maw maw tu laibu song nin khup sa siau ing. Matthai a khan pui 12 song a khei 36 ah i nau ta ber hnenah ti khuan khan nin pe hnak khei nin ling sa in ti tu Pathian in na bawm hnak maw maw na ling sa kha tu zei tu hnak hrang ah i. Na per man na tham lo tu Pathian a lo vang ah a um har phen ah i khuaruah, i man zeman ah tin laibu ngan cang he lam ngan ti lo cia ti men ma tu i tu pa maw? Dik cang ngai ah thurel tu le dik cang ngai ah thukhan tu hmai ah kin ding fangin kin per man veksen lar le u siau.